Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen, ass-akini n wass n lexmis, 28 furar 2019, anda i d-nawi kra n yisallen ɣef la JSK, ɣef Tizi Uzzu diɣenni, ayen d-iḍran i Tizi Uzzu, akken ad d-nawi diɣenni les réactions ɣef tteɛdiya i d-yellan ɣef uxxam n la JSK, imḍebbren-ines, amezwaru-nsen d Crif Mellal, akk diɣenni d ixeddamen ixeddmen dinna di lbiruwat n la JSK. Walaɣ aṭas i d-bdan, tebdam tessawalem-aɣ-id uqbel ad nebdu l'émission. Nniɣ-awen-id acḥal d abrid, ǧǧet-aɣ ad nebdu, ad d-nefk kra n yisallen, umbeɛd ad nuɣal ɣur-wen, ad tebdum ad tessiwlem, ad d-tilim yid-neɣ. Ussan iɛeddan yeḍra-yaɣ-id yiwen uɛekkiṛ, bac ad ken-id-nesteqbel les messages-nwen akked wa d-tessiwlem. Atan ass-agi waqila yuɣal-d yella wamek. Donc, ǧǧet-aɣ kan ad nruḥ ciṭuḥ, ciṭuḥ s l'émission akini, anda ad nebdu ihi, ma tebɣam, s les réactions i d-yellan mbeɛd imi d-tella tteɛdiya ɣef uselway n la JSK akked wid ixeddmen yid-s deg uxxam n la JSK. Teẓram newwi-awen-d kra n les vidéos anda i d-nessefhem amek i d-teḍra, anda Crif Mellal yessefhem-d, anda Ɛibud Milud diɣen win iheddren s yisem n la JSK yessefhem-d, twalam akk les vidéos-nni. Tura ad d-nuɣal kan ar les réactions n wid i d-ibedden ar tama n Crif Mellal akk d terbaɛt n la JSK. Donc, les réactions timezwura llant-d di les personnalités sportives, akken t-id-tenna JSK, akken t-id-nnan s wudem unṣib, nnan-ak llan wid i d-yessawlen, akka am aselway n Sṭif, l'ESS Sétif, Ḥemmar, diɣen Bukelkal, Ɛelliq n CRB, Qasi Saɛid n Muludya, le président du FUS n Merruk, akked Medwar, aselway la Ligue de football professionnel, i teẓram, xas akken llan, yella lxilaf gar-as akked Crif Mellal, llan kra n wagguren uqbel, meɛna yessawel-as-id, yessawel-d bac ad yesteqsi ɣef lḥala n Crif Mellal akked d ixeddamen n la JSK, u diɣen lui exprimer la solidarité, d wiki i d imezwura i d-yeffɣen sɣur la JSK. Ass-akini yeffeɣ-d, akka d-tettwalim dakini, Rachid Tahkout, il apporte son soutien au président Mellal. Donc, yenna-ak, waki yessufeɣ-it-id la JSK, le DG du groupe Rachid Tahkout a appelé le président Chérif Mellal pour s'enquérir de son état de santé. Rachid Tahkout a tenu à assurer le président de la JSK de son soutien, tout en lui annonçant la décision de virer un des auteurs de l'agression qui travaille au sein de son entreprise. Akka d-tettwalim le communiqué-agi. Nettkemmil ihi, nettkemmil diɣenni, ass-akini yeffeɣ-d diɣenni la réaction n Isɛed Rebrab, Isɛed Rebrab i d-yennan belli condamner fermement l'agression-akini, win-id-ɣareɣ d acu i d-yenna i la page Facebook-ines, yenna-ak: "Je condamne fermement l'agression dont a fait l'objet Chérif Mellal. Face à cet acte criminel odieux, le groupe Civita apporte son total soutien au président de la Jeunesse sportive de Kabylie, au club et à tous ses supporters. Voilà, c'est les réactions i d-yellan, i d-nḥawec akkagi, officiellement i d-ffɣent. Ad nuɣal kan ar lmatch i d-iteddun contre Sṭif, la JSK. Nnan-d belli la commission d'arbitrage a désigné l'arbitre international Saïd Aouina, d netta ara, Saïd Aouina, d netta i d l'arbitre principal n lmatch i d-iteddun ass n ssebt gar la JSK akked Sṭif. Aouina sera assisté de Kechida et Aouina. Le quatrième arbitre est Azrin. Voilà. Donc, jbed Rebbi ɣelṭen dinna, Saïd Aouina, d netta, il sera assisté de Kechida et Aouina. Cwiya texleḍ, cwiya ddeɛwa dakini. Maɛlic. Lmuhim, l'arbitre principal, qqaren-as Saïd Aouina contre Sṭif. Voilà, tura ihi, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, uqbel ad d-tessiwlem, ad tebdum, ad d-tessawalem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ilaq ad d-tefkem l'appel vidéo. Parce que tura, ad wen-iniɣ, ad d-yessiwel yiwen kan akka s tuffra, ur teẓriḍ anda yella, ad yebdu ad d-iserreḥ yir lehḍra-nneɣ, ala, ur t-neqbil ara. Donc, wi bɣan ad d-yawi awal ɣef wayen s-iɛeǧben, ulac fell-as. Meɛna les appels, nxedem aya, neɣ ala, tikini, xaṭi. Ad nehḍer kan d ṣṣeḥ. Yiwen, il veut exprimer son soutien i Crif Mellal akked l'équipe la JSK, merḥba yes, s tin leɛqel. Bla ma désigner des noms n wiyaḍ, ad d-wten deg wayeḍ neɣ ala, ur t-neqbil ara. Donc, voilà, neqqim kan i lḥudud, kul yiwen ad yissin lḥudud-is, u siwlet-d s l'appel vidéo, bac ad d-tbinem win d-yewwin kra, il est responsable fell-as, d acu ilaq ad ɣ-id-ibin dinna. D waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ma tebɣam akka, d lɛali, ad nelḥu akken, ulac ad d-nsawi lexbarat, ad nwet ad nɛeddi. Voilà, nekkini deg wasmi xeddmeɣ di internet, je m'affiche. J'assume ayen d-qqareɣ, j'assume ayen d-ketbeɣ. Ma yella yiwen jerḥeɣ-t, yesɛa lḥeqq-is ad iruḥ ad icetki fell-i, neɣ ad d-iruḥ ɣur-i, yeẓra anwi t-ijerḥen, ad d-iruḥ ɣur-i, ad d-yini tjerḥeḍ-iyi, umbeɛd dinna ad neqqim, ma ufiɣ tjerḥeḍ, ad s-ṭelbeɣ ssmaḥ. Mais au moins, ad s-fkeɣ l'occasion ad iẓer anwi t-ijerḥen. S wawal, un commentaire. Donc, en tant que journaliste, je me suis toujours affiché comme ça. Kerheɣ ad xedmeɣ anonyme, ilaq ad iẓer yiwen, ma ḍelmeɣ-t, jerḥeɣ-t, ḍelmeɣ-t, yesɛa lḥeqq ad yecetki fell-i, ad yecetki fell-i, ad xellṣeɣ, ma ilaq ad xellṣeɣ, ad xellṣeɣ, ma yella d ssmaḥ kan n way gar-aneɣ, ad nexdem, ad nsameḥ n way gar-aneɣ. Tiki les règles nekkini, les règles akini i s-ttamneɣ. Ur ttamneɣ ara les règles nniḍen, s tuffra deffir, ad yexdem un faux profil, ad yebɣu ad d-iserreḥ ayen s-iɛeǧben deg winnat, ama d leketba, ama d lehḍra, tinna nekkini ur tt-ssineɣ ara, ur ttekkiɣ ara deg-s. D wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, c'est une mise au point. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, le micro est ouvert. Akka yettwakteb daki, micro ouvert, atan tettwalim numru-ina, dihina, 07 72 13 88 88, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, akken tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Skype. Skype, akka tettwalim dakini, yella diɣen Skype, Kabylie News, Kabylie News, tkecmem Skype. Voilà. Ɛisa, efk-aɣ-id l'appel vidéo, ma tebɣiḍ ad d-ikkiḍ. Voilà. Allô? Allô? Azul, efk-aɣ-id l'appel vidéo-inek. Efk-aɣ-id l'appel vidéo-inek. Aywa, Ɛisa, araj-d tura. Ad t-id-nqeɛɛed. Ah, très bien, très bien. Araj-d kan dqiqa, ha? Dqiqa, dqiqa ki kadri, umbeɛd ad nebdu la conversation. Donc, d Ɛisa, lɛeslama-k a Ɛisa. Ɛemmi Muḥend Saɛid, ssawleɣ-n yumayen, ma tecfiḍ, 3 jours de ça. Oui, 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 oui. Voilà, si Paris. Amek i tettiliḍ a Ɛisa? Voilà, labas, lḥemdullah, am nekkni, am yiɣriben, am Muḥend Ssaɛ. Kunwi d iɣriben, s la devise multiplié par 21 par rapport ar ɣur-neɣ. Ah, oui, la, d ṣṣeḥ, ḥeqq Rebbi, nekkni ad nexḍa i lhemm n tmurt, ad nexḍa i lmacakil n tmurt. Bien sûr, voilà. Akka, mi teqreḥ-aɣ lḥal, teqreḥ-aɣ lḥal, d ṣṣeḥ. Akka i iḍerrun i tmurt-nneɣ. Tamurt n lejdud-nneɣ, wacu ara ɣ-tekksen? Bien sûr, bien sûr. Ah, c'est normal. Akka, wallah, c'est malheureusement, ce qui s'est passé mardi passé, oui. Malheureusement, wallah, ḥeqq Rebbi, ɛemmi Muḥend Ssaɛid, lliɣ yiwet la réunion. Wallah. Wallah, lliɣ yiwet la réunion akkenni, yecka-yi-tt-id yiwen umeddakel, la photo-nni n Mellal, yecka-yi-tt-id ar Viber. Bah oui. Ddmeɣ-tt akkenni, yessuni-d Viber, xeẓreɣ ciṭ message, la photo. Txelɛeḍ. Ḥeqq Rebbi, ar teɛreq-iyi la réunion. Ah oui, oui. J'arrive même pas, yeɛni, à considérer acu i d-heddren nekk werbaɛ-nni di la réunion. D ayen yekcem-iyi mexxi-w, neɣ s idammen, udem-is, uqerruy-is, oui, oui. Acu yeḍran, acu yeḍran daɣ tenger akk ddunit-agi i tmurt-nneɣ, acu yeḍran diɣ. Ah oui. Ffɣeɣ tameddit-nni n wass, sur place, les informations anda ten-id-nettawi nekkni di YouTube kan. YouTube neɣ le site JSK. Ah oui. Kecmeɣ le site n la JSK, faire les informations, d lbaṭel, d leɛǧeb, Mellal est agressé par 20 personnes dans son bureau, wihin. Oui. Et même yiwen umeddakel-iw meskin yetqelleq, win i tt-id-iceggɛen akk, wallah, oui, netta yella occupé, wallah, ma yezmer ad iẓer d acu i yeḍran. Iwala-tt kan, ceggɛen-as-tt-id, iceggeɛ-itt-id i nekkini, transféré-itt-id i nekkini. Oui, oui. Après, yessawel-iyi-d, yenna-k acu i yeḍran, ɛni, atan iceggeɛ-ak-id la photo-nni, ma twalaḍ-tt, neɣ s-walaɣ-tt, neɣ s tura kan i s-kkideɣ les informations, neɣ s-agressint, di Tizi Wezzu, lbiru-ines. Et voilà, mais c'est malheureusement, iḍerru-d ccɣel-agi, wallah, ma ilaq ad nehder dagi, ma nesɛi Leqbayel akk d atmaten. Oui. Iɛdawen-agi n tudert. Isem-is Meɛṭub Lwennas, ad s-yerḥem Rebbi, yenna-ak aɛdawen n tudert weɛrit, ad aɣ-d-zzin. Oui. Malheureusement, ncallah, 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 ur ttawḍen ara lmerɣub-nsen wiki, xaṭer mačči, c'est pas le cas, c'est pas un joueur ara ixedmen ccɣel-nni, c'est pas un joueur. Acḥal n joueurs iɛeddan la JSK, acḥal iččan ur ten-xellṣen ara, asmi yella Ḥennaci, ičča ula d les joueurs, ur t-ituci. D ṣṣeḥ. Et malheureusement, malheureusement, ccɣel-agi, nekk wallah ma umneɣ d ajewwar-nni. Wallah ma umneɣ d ajewwar, sliɣ reportage. Neẓra, teẓriḍ, Ɛisa, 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 ticki ur neẓra ara, ad nerju, ad nẓer. Il faut pas tirer. Non, i iɛelmen, nnan-ak. Fehmi, fehmi. Fehmi. Tura ayen yeḍran yeḍra. Crif Mellal yessefhem-d netta akken iwala, akken iwala netta. Tamsalt tewweḍ ar ssrabes n laman akked la justice. Tura la justice ad texdem ṛṛay-is. Akka. Oui, justement, d acu i k-d-yenna, ur ilaq ara ad naweḍ ar ccɣel-agi. Ih, ma d lebɣu ur nettaweḍ ara, ih, ma d lebɣu ur nettaweḍ ara. Akka tura, msakit, a Rebbi sser, tura ass n ssebt ila lmatch très important, d Sṭif, a Rebbi sser, a Rebbi sser, a ɣ-imneɛ Rebbi di lexsara. Ncallah. Les joueurs meẓẓiyit akked les jeunes, ad perturbin, ad ttxemmimen kan, mmuten kkaten ula d nutni, mmuten ttagrisin ara, leɛqel-is ajewwar ur yettili ad yettili, ad tafeḍ yettxemmim i wayen nniḍen. Ad yagad, ad ikukru. D ṣṣeḥ. Crif Mellal yehder, ini déjà les perturbateurs akini, mais c'est netta. Netta meqqer, d argaz meqqren, yefhem timsal amek i leḥḥunt, yebna f kullec. Awal yenna-t-id iḍelli. Yenna-k win yettalsen kra, yenna yettuci ixeddamen, yenna-k d nekki kan, ad d-iruḥ ɣur-i. Ah, atnah yergazen. La, d tirrugza, la, d ṣṣeḥ. Tirrugza, ma tettalaseḍ i ḥaǧa, a mmi Muḥ, ttruḥ-d ar ɣur-i, ttruḥ ar warraw-i, ttruḥ ar watmaten-iw. Voilà. Ruḥ-d ar ɣur-i. Acuɣer ara truḥeḍ ad teɛnuḍ la famille, ad ten-tewteḍ, nekkini terreḍ de côté? D ṣṣeḥ. Tura ccɣel-nni, j'espère, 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 c'est le, amek qqaren, c'est le premier cas, le dernier cas, ncallah, ur d-iḍer ara. Voilà, ncallah, wallah, ma nebɣa anect-agi d-iḍerrun. Rebbi. Oui, oui. Ruḥ, kemmel awal-ik. Awufan a Rebbi, Leqbayel ad ɛeqlen iman-nsen, ur ilaq ara nefk tagnit i wiki yellan deg-neɣ, ur ilaq ara nefk tagnit a ɣ-mcewwin gar-aneɣ, atan neẓra d acu i d-itteddun, ad d-itteddu lbuḍ. Ur keččem ara yeɛni la politique, ur teffeɣ ara di sujet-agi n sport. Neqqim kan deg winna, voilà. Voilà, neqqim kan domaine-agi n sport. Nekkini ttmenniɣ, ncallah, i lmatch-agi d-iteddun ass n ssebt, ncallah, ttmenniɣ les joueurs ad yili leɛqel-nsen di ltira. Absolument. Ayen yellan la direction, les problèmes de la direction weḥd-s. Oui. Le terrain, ufan Rebbi ad concentrer ɣef le terrain. Wellah ar ugadeɣ, Muḥend Saɛid, wellah ar ugadeɣ ɣef le match-agi. Wellah ar ugadeɣ. J'ai l'impression, les joueurs ur ttilin ara, yeɛni, à 100% mentalement, hein. Xaṭi, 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 inchallah, xaṭi. Inchallah. De toute façon, ils sont obligés d'affronter la situation. Bla ccek, aṭas ara iqerben ɣur-sen pour les rassurer akkit. Donc, inchallah, ad terbeḥ la JSK, ad d-tuɣal normal, taluft ad tɛeddi. D acu-agi nettmenni, d acu-agi nettmenni, nedɛu Sidi Rebbi ad iwexxer imcumen akkin-i, ad beɛden ɣef JSK. Mačči d Crif Mellal i yebɣan, d la JSK i d-wten. Ma tewteḍ le président-ines, ma tewteḍ Muḥend Saɛid, wteɣ akk la famille-ik. Tanemmirt, Ɛis. Tanemmirt, merci beaucoup. Inchallah, akka, Muḥend Saɛid, ad d-yawi Rebbi lxir, inchallah. Inchallah, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ala, ǧǧiɣ-ak lehna. Aya, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik, Ɛisa, i ɣ-d-yessawlen. Donc, xeẓret, win bɣan ad d-yessiwel, ilaq ad d-yessiwel s l'appel vidéo. Mada bina s l'appel vidéo. Voilà. Takfarinas. Azul a Takfarinas. Azul a Dda Muḥend. La, slama, amek i tettiliḍ, ça va? Gad aberrus-nni, a Dda Muḥend. Anwa i d-yessawalen akka i ɣ-d-ikecmen diɣen? Waqila d ayennat. Waqila d Skype. Waqila d Skype, ikcem-id wabɛaḍ Skype. Ad s-rreɣ dqiqa, ad s-rreɣ dqiqa, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Akka. D'accord, a Dda Muḥend. Ah, y a pas de problème. Ah, ẓriɣ ara d-yessawalen d Skype. Allô? Allô, azul fell-awen. Allô, azul, efk-d l'appel vidéo-inek. Efk-d la vidéo. C'est-à-dire, essayiɣ, yeɛni, ad programmiɣ la vidéo-nni, ur zmireɣ ara. J'ai pas réussi. Ah, xaṭi, je suis désolé. Je suis désolé, xaṭi, semmeḥ-iyi. Ḥaca s la vidéo. D'accord, ah, s la vidéo kan, je suis désolé. Tanemmirt-ik. Bon, mais je voulais passer juste un petit bonjour à tout le monde, eh ben, voilà. Vous le passez kan akka, mais ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ neɣ kac ḥaǧa, ilaq vidéo. Voilà. Non, je voulais juste, yeɛni, ad d-iniɣ belli que c'est un peu étrange, ad d-iniɣ wacu aql-i. C'est bon, c'est bon. Neɣ ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ s l'appel vidéo. Non, juste pour un message kan, c'est tout, hein. Ah, xaṭi, la, la, xaṭi, je suis pas de, Non, nniɣ-ak, Algérie Patriotique, il a publié Ah, sma, le 26 à 2h50 du matin. Ah, semmeḥ-iyi kan, dqiqa, argaz-akini, il vient, là, une, ẓriɣ d acu, qu'est-ce qu'il cherche? Voilà. Un article publié chez Ah, voilà. Mazal-it ihedder. Je suis désolé, un instant kan, ah. Ilaq ad ḥebseɣ complètement. Ad ḥebseɣ complètement, ikcem-aɣ-id. Ẓriɣ d'ailleurs même pas ansa d-yekcem, la ma ẓriɣ. Donc, c'est pour ça, je voulais juste te dire, il y a un C'est bon, ah, c'est bon, c'est bon, c'est bon, dayen, dayen, c'est bon. C'est bon. À tout le monde, saḥitu. J'espère que ça a bien été entendu, saḥitu. Saḥ, bslama. Ah. Alors, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Aya. Azul. Azul, Dda Muḥend. Ikcem-aɣ-id, ça va pas, ulac l'appel vidéo, wellah ma ẓriɣ ansa d-yekcem, ha? Wala akk le système-nni i d-yessexdem akka hna. Iruḥ-d, iruḥ-d asif asif. Umbeɛd iruḥ, voilà, iruḥ-d asif asif, ad d-yawi ayen s-iɛeǧben kan akka, ni identifié, ni walu, ay d-ihedder ɣef uyennat. Iruḥ-d, iruḥ-d amaru, asif asif. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va, akkit? Azul, rsiɣ-d abernus-nni, Dda Muḥ. Anɛam? Nek rsiɣ-d abernus-nni. La, tersiḍ abernus. Ah, yecbeḥ fell-ak, ha? Wallah, yecbeḥ très bien. D laṣel, Dda Muḥend, d laṣel. Ah, d lɛali. Ça va, akkit? Ça va, cwiya fell-awen, ça va, cwiya-agi, mais teqsiḍt-nni la, qerḥeɣ cwiya. Mačči cwiya, qerḥeɣ mliḥ. Aṭas. Oui, oui. C'est malheureux. Qerḥeɣ, c'est malheureux. Fkiɣ tiyita, a Dda Muḥend. Ha? Oui. Yeqqel s ubernus. Yeqqar Dda Muḥend, c'est pas normal. Ouais. Il faut pas toucher à la JSK. Bien sûr. Et la violence, on condamne la violence. D'où qu'elle vient, qqaren. Bien sûr, ama d lebɣi. Sport, c'est le fair play. Absolument. Et malheureusement, là, de la Kabylie, là, c'est malheureux de voir ça, parce que avec les réseaux sociaux, partout dans le monde entier, Américains, Canada, France, en Europe, c'est malheureux de voir ça. Un président comme un chef Mellal, en plein, D lɛib, d lɛib. Ncallah ur d-tuɣal ara am takini u xlaṣ. Voilà, il faut condamner u xlaṣ. Tura l'affaire elle est en justice, il vaut mieux ne pas trop s'étaler fell-as. L'affaire, la justice qui va se... Ayen yellan yella, mais juste qu'on condamne. On condamne la violence, a Dda Muḥend. Bien sûr. Ah oui. La Kabylie, la Kabylie, c'est la démocratie. Nettemqadar, nettḥezzib. Normalement, on n'a pas besoin de ça. Ur teṣṣenaf la lɣaci. D awal lɛali. A Dda Muḥend. D awal lɛali. Et puis, je vais annoncer un appel aux supporters pour le samedi. Oui. Ad d-ruḥen s ubernus. Wallah. Pourquoi pas? Ad d-ruḥen, tout le monde ad d-ruḥen s ubernus. Xaṭer il y a une marche waqila à 11 heures, akken d-yenna, oui, oui, Crif Mellal, président, xaṭer. Oui, oui, Crif Mellal, iger-d tiɣri pour une marche à partir de 11 heures. Ad d-as abernus-is, ur d netta, ma s-nni mi iruḥ iwala lmatch le 1er novembre akked les supporters. C'est un appel, hein, gentiment, de cœur, là. Iruḥ s wul. Oui. Ad d-nini abernus-agi. Oui. Yettxelluṣ ara lqaɛa. La JSK va être debout. Absolument, inchallah. Les gens, ils sont jaloux parce qu'il y a abernus ici, la JSK. Absolument, absolument. Eh ben, ad ruḥen ad supportin la JSK le samedi, ad ruḥen ad xedmen la marche, ad ruḥen ar stade. Pacifiquement, a Dda Muḥend. Oui. Nekkni, on est des gens civilisés. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik. Et puis, naɛam? Nniɣ-ak tanemmirt-ik ma tfukeḍ. Kemmel, kemmel lehḍra. Voilà. Kemmel lehḍra. Acuba argaz-agi. A Dda Muḥend, wagi. Voilà, Maɛtub. Oui, oui. Tesɛiḍ lkadr-ines. Voilà. Voilà. Absolument. Akka, a Dda Muḥend. Qu'est-ce que je... Bon courage. Oui. Afud igerrzen, ad ikemmel abrid i d-yewwi. Absolument. Parce que yessen-as i d-iruḥ. Oui. Et puis, afud igerrzen, et l'équipe de la JSK, Ɛibud, toute l'équipe. Oui. On est derrière, les supporters de la JSK sont derrière. Ama le Canada, ama Américain, ama Fransa, ama l'Europe, un peu partout. Absolument. Teɛmer, teɛmer ddunit. Eh ben, tanemmirt-ik. Ala wid i d-issawalen déjà uqbel ad bduɣ l'émission, bdan ssawalen. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ok, Dda Muḥend, bon courage. Saha, au plaisir. Ɛla xir. Saha, slama. Saḥit. Tanemmirt. Afud igerrzen, keččini. Saha. Merci. Merci. Donc, voilà, d awal i d-issawlen. Donc, tzemrem ad tkemmlem ad d-tessiwlem, mazal-aɣ kra n ddqayeq, ma yella yebɣa walbeɛḍ ad d-yessiwel, c'est l'occasion ad d-yini d acu yebɣa, d acu yettwali i tlufa. Ussan iɛeddan, ḍra-yaɣ-id cwiya n blocage. Allô? Allô? Azul fell-awen. Azul, azul. Kemmi exceptionnellement, ur m-demande ara waqila ayen vidéo. Ouais. Acuɣef? Acuɣef? Ça va? Acuɣef? Yak azul, yak qqaren tulawin d yergazen kif kif. Ay, kumti qqaren akkagi. La prochaine fois, inchallah. La prochaine fois, je vais faire vidéo. Maɛlic, exceptionnellement, kemmi maɛlic. As-nini, hḍer, maɛlic, kemmini, d acu kan, wzen lehdur-im, ma wac am... Ah, non, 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 t'inquiète pas, t'inquiète pas, non, non, j'ai appelé juste bac as-iniɣ i Crif Mellal, yak d wagad yakk i blessés, ad asen-d-ifk Rebbi ccfa, inchallah. Voilà. Ouais. Et puis, bon courage pour le match de samedi, inchallah. Il va pas les perturber, c'est tout, hein. Voilà. Très bien. Non, fehmeɣ-kem, c'est Amal de Lyon, c'est ça. Exactement, oui, oui, c'est ça, oui. Taḥbibt, l'émission, twulfeḍ, tessawaleḍ daymen. Merci. Voilà, c'est juste, voilà. Non, llan, Amal, cuf kan, xẓer kan, xẓer kan. Llan kra nwan nutni maɛlic ad d-hedren syin, ad d-inin ayen sen-iɛeǧben, ad d-uqmen, mais umbeɛd, ma yella le problème, wi ara t-iqablen? D nekk kan ara t-iqablen. Oui, oui. Non, non, je vous comprends, hein. Il faut respecter, voilà, il faut, voilà. Ilaq yiwen il faut pas dépasser le thème, l'émission, voilà. Voilà, absolument. La solidarité, il faut l'exprimer, il n'y a pas de problème, il faut tempérer les choses. Et il faut condamner les actes violents, il faut les condamner, ulac tarewla deg-sen. Bah oui, ils sont condamnés par tout le monde, ça c'est sûr. Bah voilà, mais après, on peut pas dire c'est tel ou tel, on laisse ça à la justice, c'est à la justice de faire son travail, quoi. Absolument, voilà. Voilà, l'affaire, la justice, voilà. Eh ben. Voilà. Ssawaleɣ-asen bon rétablissement, yak i wigad i ijerḥen, inchallah. Et puis le match, samedi, inchallah, en leur souhaitant bien sûr un bon courage et puis un bon résultat, pourquoi pas, hein. Inchallah, inchallah. Inchallah, ad terbeḥ. Voilà. Ad sen-ǧǧeɣ i wiyaḍ ad d-siwlen. Tanemmirt-im a Amal. Tanemmirt-im. Merci beaucoup. Aya, ciao, slama. Ruḥ d wayeḍ. Aywa. Donc, nuɣal, neɣ bɣan ad d-nsiwel, en appel vidéo, s'il vous plaît. Bac ad nẓer wi ad d-yessawlen, il faut qu'il soit responsable de sa déclaration. Ma akka ad d-iniɣ, imahat, c'est une lecture de journaliste, hein. Crif Mellal, akken teẓram, i la conférence de presse, yenna-d d acu yexdem akkit, mi tella l'agression-nni, mi iruḥ ar procureur, iruḥ ar chef de sûreté, umbeɛd iruḥ ar lwali. Umbeɛd lwali yenna-yak, nnan-as ulac-it, netta icukk-it yella. Ẓriɣ ara mbeɛd, même les réactions, nwala les réactions de personnalités politiques, et cetera, comme Asli, comme lwali, comme le président de la République, les maires, ulac, il n'y a pas eu de, il n'y a pas eu de, c'est parce que, c'est parce que l'affaire, elle est, attan deg la justice. Mais si je parle de la justice, c'est un problème pour une personnalité politique de s'impliquer. Voilà. Rǧu kan, ṣber kan dqiqa. Ṣber kan dqiqa. D'accord, d'accord. Ad fakeɣ le commentaire-agi. Donc, les personnalités politiques, parfois, elles sont, c'est délicat. Réagir envers quelque chose, ça pose problème, ça peut avoir des conséquences. Ticki l'affaire en justice, c'est très difficile. C'est la lecture i xedmeɣ, c'est pas pour dire autre chose que ce que j'ai dit. Voilà. Donc, ad nuɣal ɣur-k, ɛni bloqué winat-nni neɣ? Allô? Oui, Dda Muḥ, oui, kemmel. Waqila tebloki l'image. Tebloki l'écran, neɣ? Ah oui. Ay, bloqué. Balak ar ɣur-k, attends. Xaṭi, xaṭi, c'est bon. C'est bon, yeqqel-d. Eǧǧ-it, eǧǧ-it, eǧǧ l'appel vidéo. Atan, voilà. Atan, balak la bloqué, bloqué. Ah, xaṭi, xaṭi, c'est bon, c'est bon. Donc, akka, c'est bon. Ah, c'est bon. Anwa ara d-yessawlen akka? Ouais. Murad, Murad, toujours. Murad. Lamizan. Murad, lɛeslama-k a Murad. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Murad? Ah, lɛeslama-k. Ça va cwiya, tgerrzem cwiya? Wellah, ça va, lḥemdullah. Amek? Lḥemdullah. Labas, lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Akka, ad nehḍer ɣef Crif Mellal-agi, ur t-yuɣ walu. Akken qqaren akken, ça va. Ur t-yuɣ walu, xaṭi, ur t-yuɣ walu. Ça va. Lḥemdullah. Lḥemdullah. Parce que nekkni, Lezzayer-agi complet, nḥemmel ara yiwen ad d-yini tidet, a Dda Muḥ. Tura, aba. Tfehmeḍ-iyi? Mačči kan i domaine n sport, mačči domaine complètement. Ah oui. Yiwen zeɛma ad d-yini akka tidet, neɣ ad yelḥu en direct akken qqaren akken, ad Ad d-yini awal, akken qqaren akken, yelhan, tsemma ur t-bɣin ara, ur t-beqqun ara. Oui. Tsemma akken qqaren akken ad s-txedmen lmacakil, ad s-txedmen lmacakil, tfehmeḍ-iyi-d? Oui, oui. Ma les joueurs neɣ akken qqaren akken ma les joueurs, akken qqaren akken inchallah ur tqelliqen ara ɣef match-agi. Match-agi d-iteddun. Oui. Match-agi d-iteddun, akken qqaren akka ccɣel, d mecṭuḥ akken qqaren akken. Neɣ pas des anciens akken qqaren akken. Oui. Tfehmeḍ-iyi-d? Oui, oui. Ḥetta les supporters-nneɣ akken, ḥetta les supporters-nneɣ, akken qqaren akken, ad ilin deffir l'équipe. Oui. Parce que déjà l'équipe netta mecṭuḥet, l'attaque txuṣṣ cwiya. Ur nesɛi l'attaque, yeɛni vraiment akken mazal nesɛi l'attaque. Oui, oui. Oui. Ochi yettuɛaqeb, tsemma ur yettlɛab ara, les matchs-agi i d-iteddun akka ur yettlɛab ara. Oui. Ma xas akken qqaren akken txedmem match nul neɣ akken, lmuhim. Oui. Mačči zeɛma ruḥen deffir l'équipe-nsen, ẓer nekkini amek ad sxeṣren, neɣ ẓer nekkini amek. Absolument. Déjà tin telha. Oui. Déjà aseggas-a deuxième place, tsemma tuɣ-iten ruḥ jdiden, tsemma deuxième place, qqen-a. Truḥ la connexion, hein. Ah ouais, iruḥ ṣṣut. Aseggas-a qqen-a la mliḥ. Oui. Tura neɣ, nekkni si ccɣel, ḥamas-nni, akken les matchs, ẓer, nettafeḍ supportin ara, akken qqaren akken, xas terbeḥ neɣ texṣer, ad qqimen akken. Oui, oui. Ad qqimen calme. Ilaq au moins ad xedmen cwiya lḥamas, ad xedmen ayen. Ah, ils vont faire ce qu'ils peuvent. Am les supporters n Lmuludya, terbeḥ neɣ texṣer, ad tafeḍ. Oui. Xedmen lḥamas. Bṣaḥ les supporters yakk. Ad tafeḍ ttɣimit kan i qqimen. Tanemmirt-ik. Sɛan akk lḥamas-nni vraiment, sɛan. Tanemmirt, tesɛeddaḍ lḥudud-ik. Mni lmatch-agi, inchallah, ad nerbeḥ, madam. Inchallah. Inchallah. Au suivant. Tanemmirt. Merci. Bonne nuit, hein. Merci, a Dda Muḥ. Bonne nuit. Aya. Tanemmirt-ik. يعطيكم الصحة. Merci. Merci. Ala, ur d-yetteffeɣ ara. Déjà, même la connexion-inek diri-tt, ha? La connexion-inek diri-tt. Saḥit. Tanemmirt. Même la connexion diri-tt, donc voilà. Bon. Yidir. Allô? Allô? L'appel vidéo, s'il vous plaît. Allô? Allô, oui. L'appel vidéo-inek. Allô? Ur n-selleɣ ara mliḥ. Ak qqareɣ l'appel vidéo-inek. Ur n-selleɣ ara mliḥ. Nniɣ-ak xdem-d l'appel vidéo-inek. Arju. Ah. Ulac l'appel vidéo, il a coupé. Yidir. Affiché Yidir. Bon, nettkemmil ihi, nkemmel akka ciṭuḥ, xas yeɛni nwa ur nettɛeṭṭil ara ass-agi, même nekk ur nwiɣ ara ad nɛeṭṭel. Donc, voilà. Newwi-d ciṭuḥ, azekka ihi, azekka tella une marche déjà, dagi i Lezzayer merra, u slazekka tella la marche n JSK. Voilà. Aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara, neɣ ad nkemmel s ciṭuḥ lmusiqa. En attendant, balak ad d-yessiwel wabɛaḍ nniḍen. Surfet-iyi. Akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi n wass-agi, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, sya ar yimir, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ar tufat, ar tufat, ar tufat.